Hai, assalamualaikum. Kali ini aku mau membagikan resep minuman jika aku dan keluargaku sedang batuk. Nah, ini dia bahan-bahannya: buah bir yang sudah aku cuci bersih dan 2 buah jahe yang sudah aku cuci bersih juga. Dan di sini buah birnya aku potong-potong seperti ini. Kulitnya tidak aku buang ya, langsung aku potong-potong saja. Di sini buah birnya aku menggunakan hanya setengah. Minuman ini ampuh untuk menghilangkan batuk karena aku sudah mencobanya juga. Setelah itu jahenya aku geprek. Nah, seperti ini hasilnya. Jika mau dipotong-potong juga boleh. Setelah semua selesai, aku rebus air yang 1 gelas besar tadi dan jahe dan juga buah birnya aku masukkan semuanya. Setelah itu kita tunggu airnya mendidih dan airnya sedikit menyusut. Kita tunggu selama 5 menit. Setelah 5 menit jadi deh, itu rasanya enak banget, ada manisnya dan ada sedikit pedas dari jahenya. Anak-anak dan dewasa bisa minum. Dan aku selalu membuat ini untuk aku dan keluarga jika badan terasa tidak enak. Dan minuman ini juga ampuh untuk menghilangkan batuk, apalagi ditambah madu. Berhubung hari ini lagi nggak ada madu di rumah, jadi nggak aku kasih madu. Sudah selesai, lebih enak diminum selagi hangat. Semoga kita selalu sehat. Sampai di sini dulu videoku. Semoga bermanfaat dan assalamualaikum.